Espíritu, ven y lléname, Señor, con tu preciosa unción. Ven, Espíritu, ven y lléname, Señor, con tu preciosa unción. Purifícame y lávame, renuévame, restáurame, Señor, con tu poder. Purifícame y lávame, renuévame, restáurame, Señor. Te quiero conocer. Ven Espíritu, ven Espíritu, ven y lléname, Señor, con tu preciosa unción. Ven Espíritu, Señor. Oh, ven, Espíritu, ven. Espíritu, ven. Ven, Espíritu, ven. Y lléname, Y lléname, oh Señor. Con tu preciosa Llena nos cu bo precioso unción, oh Señor. Obviamente, Señor, tiene de bina. De deseo profundo, wordo llena. Y wordo renovado, wordo tocado, Señor. Oh Señor, bin. Mi sa, oh Dios, cu bo a priminti nos cu lo bo ta hunto cu nos. Awe nos ke afirma, nos ta confirma, oh Dios, nos ta certifica bo presencia meimei di nos, den nos, hunto cu nos, riba nos, oh Señor. Nos dilanti, nos patras, den banda, so un nos por hui di bo, Dios. Un nos por hui di bo Spirito, Señor. P'esei bin, Señor. Nos keda transparente un bia mas bo dilanti, o Dios. Nos no por skonde di bo, Señor. Yena nos, Señor, awe un bia mas ku bo presiosísimo unshon, o Señor. O sí, Señor. Bin, Señor. Toka, Señor. Yena, Señor. Kambia, Señor. Oh, nos tin mester di bo presencia, bo unshon, Señor. Loke lo kalifiká hende den e tempu aki, Señor, bo papia na bo. Di e promesa ku bo hasi nos ku lo bo duna nos poder. Nos lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba nos. I e Señor, e kosnan grandi ku bo a hasi lo ripití segun nos ta bin den e poder e outoridat di bo Spiritu, Señor. Obviamente un biaha mas, Señor, usa mi komo instrumento, pues, pa hende por tende un mensahe di speransa i salbashon. Obviamente, Señor, hendenan mará na kadenanan di tur klase por ta liber, o Dios. Ku hende tristu por haña konsuelo, obviamente, o Dios. Ku enfermonan por ta saná. Pekador por bini arepentimiento, o Dios. Un matrimonio su awa wòrdu kambiá den biño, Señor. Un leproso di piká por ta limpi i liberá i no kondená obviamente, o Dios. Obviamente unu rechasá, bandoná, o Dios, por sa su balor. Ku un hopi tempu ta sangra, o Dios, obviamente pa su liberashon, su sanashon, su toke, o Dios. Danki, o Dios, pa bo presensia, obviamente. Un bia mas revelá bo mes, Señor, meimei di nos. Purifiká, o Dios. Lava, Señor. Restaurá, o Dios. Bo poder, o Dios. Purifiká, o Dios. Lava bo mente, Señor. Renobá bo mente, bia restaurá, Señor. Obviamente tin un su soñonan ta perdí, o Dios. Si konosé bo, Dios. Segun bo ta pasa i revelá bo mes, obviamente, Señor. No permití ningun pèrdè oportunidat di konosé bo. Smak i sa ki dushi i gran Dios bo ta, o Señor. Mi ta alabá bo presensia, Señor, meimei di nos. Nos tin mester di bo presensia meimei di nos, Dios. Tur honor i gloria sea na bo awor i pa semper, Señor. Bo so ta digno, Señor. Restaura nos, Señor. Nos tin mester di bo, Dios. Bo ta kina, o Dios. Bo ta aki, o Dios. Tu estás aki, o Señor. Bo ta aki, o Dios. Oh, bo presencia, Señor. Oh Señor, mi amas. Crea den hende e hamber y sed di bo palabra, oh Dios. Crea den nos awe mente sed spiritual, oh Dios. Bo palabra bisa nos claramente, ta abo ta hala hende cerca bo, Señor. Bo palabra bisa ningun por bini na bo si e Tata ku a manda bo no hal'é. I Señor bo a revelá bo mes den e Spiritu di Dios ku por traha den kurason di hende, impreshoná kurason di hende, Dios, i krea den nos e sentido, e bashí ei, Señor, ku nos tur tin. Bo presensia, Dios. Nos a wòrdu krea pa biba den bo presensia, Dios. I sin dje tin un bashio, Dios. Oh, sin e relashon ku bo tin un bashio, Dios. Sin di bo pas, bo goso, bo presensia, Dios. Tin tristesa, tin insekuro, Señor. P'esei, Dios, mi sa, oh Dios, bo tambe ke un relashon ku nos. Bo a krea nos, Señor, pa intimidat ku bo, Dios. Pa nos por tin un relashon profundo, oh Dios. Oh, bo presensia ta kinan, oh Dios, e ta kambia tur e atmósfera. Bin, oh Señor, awe mainta, un bia mas den e programa aki awe mainta, Señor. Ku ken ku yama, ku habri, ku tune in, ku bai página di Facebook Iglesia Ora di Poder, oh Dios, awe mainta, òf Delta Edukativo, Señor, por sinti inmediatamente ku bo presensia ta aki, Dios. Bo ta kambia sirkunstansia unda bo a yega, o Dios. Den tormenta bo ekstendé man, o Dios, i bientunan a kalma. Enfermonan a bin serka bo, nan a wòrdu saná, o Dios. Pekadornan a bin, nan a haña pordon, grasia i miserikòrdia, o Dios. O, bo ta e Dios ku ta buska, o un karné pèrdí, bo a busk'é i tres'é, o Dios. O bo presencia, bo presencia, Señor. Tur loke nos tin mester awe mainta den programa ki bo presencia, bo poder por manifesta, o Dios. O Señor, sea bon bini den cada cas awe mainta. Si ku ta habri bo palabra ku ta poder, o Dios. Bo palabra no bolbe bek bashí. P'esei usa mi awe mainta un biaha mas, Señor. Move kurasonnan, o Dios, asina reseptivo, moldia nan, o Dios, pa bo palabra por kai awe mainta manera e simia ku lo kai na e bon tera, tantu den e programa aki, o Dios, komo djis aki rato awe mainta, o ora bo bisa nos ku ainda bo ta stima nos, i nos tambe ke bisa bo ainda nos ta stima bo, Dios. O Señor ta stima bo ainda ke bisa bo, ruman, apesar di nos frakaso, apesar di nos fayonan. O apesar di nos negligensia bes. O tin mi apesar di nos kabesura, Dios ta stima bo ruman awe mainta. Bo ta importante p'e. El a bai bai all the way paga e preis den Kalvario pa bo tin bida i salbashon. Bo presensia e ta kambia tur e atmosfera, Señor. E ta kambia atmosfera. Bo presensia e ta trese, e ta trese libertat, libertat. Oh, trese libertat awe meinto, Dios. Laga bo presensia, Señor, trese libertat. Oh, si, Señor. Bis'é un bia mas awe meinto, habri bo kas, bo radio, si. Bo ta na e emisora korekto, bo ta na e stashon korekto, na e página di Facebook korekto. Kompartí e share, share e presensia, e poder, e personalidat di Kristu amen atraves di bo página di Facebook. Ekstendé e Reino di Dios ku mas hende por bini na konosementu di Dios ku abo konosé. Esun ku ta hasi diferensha. Su ta kambia atmósfera, ku ta kambia sirkunstansianan, ku ta kambia lamento den baile, tristesa den goso, derota den éksito, frakaso den viktoria, den nòmber di Hesus. Esun ku ta hasi nos kere nos potenshal den e nòmber di Hesus. O Dios, awe meinta. Nos mester bo presensia, Dios. Dios nos kier. Nos kier di berdad, oh Dios. Aki pa awe mainta, Señor. Riba bo pueblo. Oh, bar bo pueblo awe Riba mainta, bo Señor. pais, oh Dios. Nos mester di bo, Por Señor. eso nos mester mas. Yes, Lord. Den polítika, den nos pais, den gobernashon, o Dios, den nos kas, den nos hogar, den famianan, barionan, o Dios, i den kurason di hende riba tur kos, Señor. Nos mester di bo presensia, Señor. Drenta, Señor. Laba, limpia, transforma nos, o Dios. I hasi nos e instrumento ku bo ke pa nos ta, o Dios. Bisewamente nos ke mira bo gloria, Señor. Yes, we want to see your glory. Nos ke mira e pao, Señor. Nos ke mira bo gloria. Nos ke mira bo presencia. Nos ke sinti bo presencia. Thank you, Dios. Thank you, Lord. Thank you, Dios, pa bo presencia. Aleluya. Thank you, Señor. Oh, sí, Señor. We want to see your glory. Sí, oh Dios. Bo so ta Dios, Señor. Oh, aleluya, Señor, berdad. Tata nos bisa bo meinta ku bo merece alabansa di mas alto. Nos ta bini Dios den bo presencia, pero nos ke drenta ku gratitud. Nos ke drenta ku alabansa, Señor. Bo a invitá nos pa drenta bo plenchinan ku alabansa. I drenta bo plenchi ku kantikanan gososo, Señor. Pasobra bo ta Dios, bo meresé. O Señor, aba krea tur kos, hasiendo bo digno, worthy, O Lord, di risibí tur alabansa i tur adorashon. I awe mente nos keda bon aleluya, Dios. O bo ta bon, o Señor. Bo ta maraviyoso, Dios. Bo ta tremendo, o Dios. No tin niun manera bo, o Dios. Tur honor i tur gloria sea na bo den tur siglo di siglo, Señor. P'e Dios ku bo ta, Kreador, o Dios glorioso, Dios maraviyoso. Mi ta laba bo mente, Señor. Ora nos wak bo gloria, nos por ta ken nos ta bo bo kòrda riba nos, Señor. Bo a demostrá nos, Señor, bo amor, bo misericordia, bo kompashon pa ku nos. Ora bo a manda bo úniko Yu, Jesucristo enkarná, Biba meimei di nos komo e unigénito Yu di Dios, Señor. E Palabra ta bira karni i e ta habitá meimei di nos. I nos ta alabá bo meimento, Dios, pa e maraviyoso plan di salbashon, di restourashon. Un alabansa na bo meimento, Señor. Pasobra nos sa ku ora bo hole alabansa, ora bo hole honor, ora bo ta laser ku Dios. Bin awe meinte, ta bo nos ta alabá Señor. Bo ta e sentro di nos ser. Bo ta sentro dje programa aki, o Dios. Bo ta sentro loke ta pasa awe meinte, o Dios. Oh, abo ta e sentro, Cristo. Bin, o Spiritu di Dios. We need you, Lord. Hallelujah. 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 Na nomber di Jesús ku merece. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Mm. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Oh Dios, bo ta Dios di berdad, you are God. Oh, you are God, Señor, bo ta Dios. Bo so ta Dios, Señor. No tin niun manera bo. Yahweh ku kurason agradesido riba e dia aki ku bo a apartá, o Dios, ku bo a bendishoná for di prinsipio. Nos a bin pa rende un forma speshal adorashon i alabansa na bo, Dios. Komo Kreador di shelu i tera laman fontena di awa. No tin argumento, o Dios, ku bo ta Dios. You are God and you are God alone. From beginning to the end. There is no argument, no tin argumento. Palabra di Dios ta bisa te bobo so bisa den su corazon cu no tin Dios, bo sa. Pero awe meinto Dios, nos si ta reconoce bo como Dios. Nos sa cu bo ta Dios. Nos a mira bo como Dios. Nos a sinti bo como nos Dios, Señor. Mm. Bo tin tempo y seizoenen, o Señor, den bo man. Oh, si, Señor. Oh, bo yama, Señor, lus for di skuridat, oh Señor. Yes, Lord. Oh Señor, bo tin mester di hende pa te Dios ku bo ta. Pero den bo misericordia, Señor, bo a scoge nos. Pa nos ta di bo. Danki pa bo yamado e meinta, Señor, ku bo a scoge sernan mortal manera nos. Limitá, oh Dios, pero pa demostrá bo amor, bo grandesa, Señor. I pa un dia tur rudia dobla i tur lenga di universo konfesá, oh Dios, ku bo ta Dios, ku bo ta hustu, ku bo ta Dios di amor, ku bo ta e úniko Dios berdadero. Mi ta alabá bo awe, Señor. You are God all by yourself. Join me. Tell him he got times and seasons are in his hands. That's the God that you serve. E Dios ku tin seizoen, e di sea luz, luz a bin for di skuridat. Obviamente, e no mester di hende pa demostrá ku e Dios, pero den su gran misericordia, but in His mercy, you called us your own. Come on, sing with me today. God, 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 from the beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. I want to bless your name, Lord. God, from beginning to the end, and no place for argument. You are God all by yourself. Thank you, Jesus. Oh, you are God. Mi ke invitá bo. Place for argument. You are God all by yourself. God, from beginning to the end. There's no place for argument. God all by yourself. Oh, sing with me, God, from the beginning to the end. For di prinsipio te fin, oh Dios, no tin lugá pa argumento. Bo so ta Dios. P'esei mi ta adorá bo mente, Dios. Mi ke invitá bo tambe mente, join me den adorá e Dios aki ku meresé. For argument, you are God all by yourself. From beginning to the end, there's no place for argument. God all by yourself. Oh Dios, no tin niun manera bo. There's none like you, God. Di bèrdat no tin niun manera Dios nos sirbi awe. Oh, bo presensia, Dios, laga nos sinti mi ama awe. Nos ta kontentu di tin bo meimei di nos, Señor. Mi ke un alabansa aki. E ta bendishoná mi asina tantu, e ta prepará, ta prepará bo kurason pa e palabra di Dios. Oh Dios, awe. We need you, Lord. Nos mester di bo, Dios. Indeed, you are God. Yes, God. Yes, God. Lord. Yes, God. We give you honor. We give you praise. Yes, Lord. We give you praise. We give you praise, Lord. Lord, we give you praise. Oh, this song has blessed me so much. We give you praise. Lord, we give You praise. praise. We give you praise. Lord, we give. We give you praise, Lord. Oh, yes, Lord. We give you praise. Lord, we give you praise. Come, let us adore him. Mi ke invitá bo mente, habri bo kas, bo radio, bo kurason. I share e página mente, Adorashon i Alabansa, página Iglesia Ora di Poder. Oh Dios, mente, we give you praise. I want you to lift up your voice in this room and say, We give Oh, bia brevemente ku mi. Oh, come. Mi ta invitá bo mainta. Abri bo kas, bo radio, bo kurason. P'e mainta ki di alabansa i adorashon i e Palabra di Dios. Tin algun lugá pa algun hende ku bo no registrá ainda. Para bo ta sinti bo tin mester di un palabra fo'i shelu. Bo tin mester di awe mainta un toke di Señor. Mi ke invitá bo djis aki rato bo join nos mitad di dies ora nos e portanan habri i nos drenta ku alabansa i adorashon. Ku gratitutut den e lugá di adorashon obviamente sendo di afo. Si bo no inskribí, ei tin algun lugá pa persona no inskribí ku awe bo tin mester di tene palabra di Dios ku obviamente ainda mi ta stima bo. Awe Señor ta bisa bo obviamente kuantu e ta stima bo. Pero mi sa bo tambe ki bisa mi ta Señor, a pesar di tur kos, ainda mi tambe ta stima bo. I ora Dios stima bo, i ora bo stima Dios, kos e ta demostrá bo amor ku bo konosé promé. Mi ke invitá bo tambe obviamente bin i adorá e Dios aki ku meresé, e Dios digno. Come, let us adore him. Adore. This is a day of worship and praise. Him cry, Cristo nos Señor. Mi ta alabá bo, Dios. Mi ta bendiciona bo nombre mi mainta aki, Señor. Pasobra e so ta digno. He alone. He alone. Eh. Oh yes, he alone is worthy. Oh, oh he, he alone, he alone. Is worthy. Oh, I want to bless your name. Oh Lord, I want to bless your name. Bo ta digno, Señor. Bo meresé, oh Dios. Is worthy. Oh, laat tur di rosea alab'E i bendiciona Su nomber. Drenta Su plenchinan cu cantamento goloso, gozoso. Oh, habri bo casa, oh, hermano ruman, i wordo bendiciona. Oh, un bia mas, un bia mas. Oh, yes. Oh, come. Oh, hala den, ruman. Habri bo radio, bo casa, bo curason. Bisa mi cu alabansa no ta trece presencia di Señor. Mm. Oh, come. Come, let us. Oh, come, come, bin, bin adorá. Ta p'esei ainda pa Pasku, se no di Pasku ni yamada na adorashon. Un yamada pa bin adorá, pa bin gradisí, pa bin bendishoná nòmber di Señor ku ta kabalgá riba alabansa di su yunan. Mm -hmm. Him cry. The Lord. Hallelujah. Irbe dusha mainta aki. Riba mainta aki di 27 februari aña 2021, den e nomber di e Todopoderoso, e Magnífiko, e Dios Kreador di shelu i tera laban fontena di awa, esun ku meresé tur adorashon i alabansa, esun ku a traha i a sosegá i a bendishoná e di shete dia santifiká apart'é. Den nomber di Jehová poderoso den bataya, esun ku ta Dios berdadero ku meresé. Den e nomber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus, abriendo kaminda pa salbashon. Den e nomber di e Spiritu Santo e Konsolador primintí duna na nos, mi ta saluda bo awemente i desea bo un felis i bendishoná djasabra. Un felis bendishoná próspero fin di siman. Un felis i sosiego di Sabat di Señor. Ku e Dios ku ta bendishoná, e Dios ku a sosegá, e Dios ku a apartá e tempu aki, e lapso di tempu aki obviamente bendishoná bo tambe. Apartá bo pa su propósitonan. Yená bo, duna bo un dia sumamente bendishoná. Felismente riba e meinta aki di 27 pues di februari aña 2021, nos tin ochor i sinkuenta minüt. Bo ta den sintonia di bo emisora edukativo positivo Delta FM, e diferensha triángulo riba bo dial. e diferensha riba bo dial. I bo ta den e ora di poder, i mi ta bo sirbidó e meinta. Aisha Licenia. Bon bini tambe tur nos siguidornan di página di Facebook Iglesia Ora di Poder òf Delta Edukativo. Basta si bon di sigui awe mei di página aki. Unda hende bo ta sigui? Bo ta siguiendo un yamado di Señor. I esun bo ta siguiendo mi ke bisa bo, bo fin ta bai ta glorioso. Sigui, sigui kompartí, sigui share, sigui follow. Sigui like e pagina aki i expande e Reino di Dios, esun cu merece tur honor, tur alabansa i tur gloria. Cu Dios bendicioná boso tur bai e dushi mainta aki den su presencia. Pa abo cumpli aña e mainta cu Dios bendicioná bo inmensamente riba e mainta aki cu goso, cu bida, cu pas, cu abundancia. Pa abo ta triste awe mente mi oracion ta cu e Dios di tur consuelo consolá bo curason manera e sopor. Pa abo ku ta yora partida di bo ser stimá òf bo mes a pronunsiá riba bo bida ku no tin speransa mas, awe regosihá den e speransa, den e seguridat di promesa. Buska bo konfiansa, bo konsuelo den e promesa firme aki di Jesucristo nos Señor, esun ku a triunfá riba graf, riba morto, riba morto eterno, riba Saul, el a bisa, Ami ta e resurekshon i mi ta e bida. Si bo kere den mi, anke morto bin lo bo biba. I el a lanta riba e di tres dia. El a lanta Lázaro riba di kuater dia pa bo sa ke tin bèrdat poder pa lanta hende ku a muri den Kristu. Sigurá ku si bo ta bai den graf bo ta bai kumpliendo bo mishon, pero lo ba ku e seguridat di resurekshon di Kristu Hesus. Pa abo luchando hevemente ku no debilidat, kualke flakesa, bisio, adikshon, atadura, ta mi orashon ku e Dios ku ta hasiendo liber si bo libra hevemente. Pa abo famia pasando den krisis di relashon emoshonal, abo den krisis finansiero, mi orashon ta ku hevemente e Señor ora e pasa e ta tende, e ta kambia sirkunstansia, e ta kambia atmosfera. Drenta den bo kas, bo hogar, bo finansa i toka bo obviamente. Abo rogando pa un yu, ta mi orashon ku obviamente e Dios ku ta toka, e Dios ku ta lanta hóbennan, e Dios ku bisa hóben ei lanta riba for di suel, e Dios ku a kaiba e hóben ei ku tabata leu aya den chiké di porko un momento ku a bin na su tino ku e Dios ei hasi bo yu, e ser stimá, e kasá, mi sa ken e ta, bin na tino. I bolbe bek na realidat, bolbe bek na kas, bolbe bek na Señor. P'esan ta desviá for dje kaminda. I pa tur petishon, obviamente, mi orashon ku e Dios ku ta skucha i tende ministrá na bo. Pa obviamente mi ke pone dos liña di orashon pa bo, tres bia ocho sero un binti i tambe number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Abo ku obviamente mester di un palabra. Ta nesesario pa obviamente un hende hasi orashon ku bo, ministrá na bo. Ta nesesario pa un hende obviamente papia na bo, toka toka bo. Ta nesesario obviamente pa un hende hasi un diferensha den bo bida atraves di e poder di bini di akuerdo den orashon. Awe mi tin un hende ku Dios a bin skucha bo. Su palabra ta si boso dos bini di akuerdo mi skucha boso. Tres bia ocho sera un binti. No kara bo kara boso. Mi ke invitá bo obviamente e palabra di Señor. E meditashon obviamente pa e dianan ku ta sigui aki, yegando e siman santu ku mi invitá bo reserv'é for di awor pa ta bai ta un siman di maravia. Mi ta bai hasié e siman aki. E ta bai hasié e siman ei. Djuwendo wardando hopi dia riba milager di shelu. Djuwendo wardando bo kurashon. Djuwendo wardando un kambio. Manera e e e e hòmber ei sintá na e pul di Betesda wardando su oportunidat. Poko Señor a hasié den bo bida, mi ke bisa bo e siman santu aki, e aña aki, Señor ta bai hasié. Den bo heridanan, den su herida lo bo ta saná, lo bo ta kurá. E mehor di bo ta bai sali dilanti. Bo siman lo no ta e mesun kos mas, e ta bai hasié. E ta bai revelá su obranan glorioso den bo. Ta bai ta bo siman di kosnan ku a reserv'é pa bo tei atraves di Ora di Poder Esei di app nos transmiti tur anochi live. Prepará bo fin di siman tambe di Ministerio Hende Muhé ta na kaminda un fin di siman próksimo. Bo no kier pèrdè gran temanan di motivashon i inspirashon pa e muher di awe. It's gonna be blessed, God is here. Mi keda bo e mei invitashon ku palabra di Señor i li mi ta usa mi sabi dianan aki. e tema aki, No laga bo oportunidat pasa bo bai. Bo sa si tin kos den bida ku hopi bia ta lamentá, ta ora nos laga un oportunidat bai, nos neglishá un oportunidat. Ora nos neglishá un oportunidat, no laga bo momento pasa bai. Si awe-mente bo ta skuchando e programa aki, mi ke bisa bo ta Señor den un òf otro forma a krea den bo interes e hamber i sed di su palabra. Hesus ta bisa, Ningun ta bin na mi, si e Tata ku a manda mi no hal'é. I si awe-mente bo teniendo palabra di Dios, bo ta bendishoná. Bienaventurado esnan ku tin hamber i sed di hustisia, esnan ku ta sinti sed spiritual. I ora Hesus ta pasa, i awe-mente ta pasa den e programa aki, e ta bai pasa djis aki rato, e ta bai ta ku nos. Mi ke garantisa bo su presensia lo t'ei. Kaminda dos òf tres reuní den su nòmber. E te awe-mente den e programa aki, abo ku ta bai yama, bo bo ta bo ta yama na kalke number bo ta yama awe-mente, bo ta yamando riba e presensia di Señor. Pasobra tin oportunidat, bo sa den bida kuantu hende ta bisa, ey, si tal dia mi a tende, si mi a, e palabra grandi ey, si mi a buska pa sa, si mi a, nos ta lamentá oportunidatnan ku a pasa, si mi a trata diferente ku e yu ey, si mi a tende, si mi no a zundra e kasá, si mi no a saka su kosnan tira afó, si mi no, nos ta keda lamentá, mira kuantu aksidente. Nos ta lamentá. Bo ripará despues ku nos laga un oportunidat bon pasa pa e siguiente kos ku ta sigui ta lamento. Nos ta lamentá. Bo ta lamentá ora bo chèns a pasa. I awe mi bisa bo p'esei ora bo tende invitashon ku Hesus ta pasa, sigurá pa bo ta ei. Awor lo bisa, pero unda Hesus ta? Ora Hesus ta bai, e laga e palabranan aki. E di tur poder a ordená na mi den shelu i riba tera. I e ta bisa su disípulonan i esnan ku lo bin na konosementu di dje atraves di nan, Tur poder a ordená na boso riba den shelu i riba tera. Bai i hasi tur nashon disípulo di mi, hasi hende sigui. Awe mi ke bisa Hesus a laga paso e p'esei su palabra tin poder, paso el a ungi nos, el a ungi nos ku su spiritu. E spiritu ta riba dje ei ku a proklamá libertat na katibunan ta presente awe ainda. Mi ta kere, mi ta konfia ku Dios ta e Dios di milager ainda. E Dios ku ta move kurasonnan, e Dios ku ta kura leprosonan di piká, ku ta duna hende bida nobo. Awe mente mi ke bisa bo, bo no ta kenan por nada. I mi ta konta bo di un historia di unu. Ora el a tende ku Hesus ta pasa, el a tende ku Hesus ta drenta Jeriko, e di, This is my chance. E kier a mira un muher ta tende ku Hesus ta pasa, This is my chance. Bartimeo a tende Hesus ta pasa, This is my chance. Mama ku yunan enfermo, Hesus ta pasando, This is my chance. Awe bo tin di kere Dios. Lo bo wòrdu saná, lo bo wòrdu bendishoná dor di kere Dios. Bo tin di kere ku su presensia ta akinan. E di esan ku ta binse ku mester kere ta ke ta eksistí, ke ta rekompensá esan ku ta busk'é. E di bo tin di kere. I bo fe lo hasi diferensha, obviamente. P'esei e pregunta siman pasá, ainda bo ta kere? Sigui kere, mi ruman. E hòmber aki ta tende ku Hesus ta pasa. E tabata un kabesan di publikanonan. E tabata riku. E tabatin loke tur loke e mundu ki por duna e tabata tin. Pero obviamente Hesus ta pasando pa hendenan manera e hòmber aki. Bo tambe por tin loke e mundu ki por duna, pero bo tin un bashí ku nada un yena. Mi ke bisa bo obviamente, mi ke pa bo smak Hesus. Mi ke bo purba ku Hesus. Wak ora muhernan, hende malu, enfermo, hendenan a bin hasi Hesus, nan sirkunstansha no a keda mesun kos. Mi ke invita bo tambe tei ku un chans ku Hesukristu awe. E hòmber aki tabatin tur loke mundu ki por duna. Beibel bisa tabata riku, un publikano, kobradó di belasting pa Roma. I banda di kobra pa Roma, e ta kobra pa nan propio saku. E tabata riku. Obviamente ta tin preparashon, konosementu. Awe kisas papiando ku hende ku bo tambe tin konosementu, bo tin preparashon, formashon akadémiko formal, si bo tine. Un hende ku tin un kas, bo tin bo hogar, bo tin bo yunan, bo tin bo famia, bo tin bo penshun ta bon reglá, bo tin un entrada amplio, bo ta biaha, bo tin tur kos. By the way, bo a deskubrí ku den mundu aki ta momento pandemia mustra ku ni si bo tin sèn, bo no por a biaha. Ni si bo tin sèn ta kuminda so bo por a kome. Bo por a den restaurant, bo mustra bo kon lia kos por kambia. I bo a deskubrí ku ku sèn ta tur kos. Mira kuantu hende ku sèn a bai den e pandemia aki. E hòmber ki tambe realisá, el a sinti e bashí ei ku nos tur tin, ku un búskeda ku bo ta keda busk'é, anto bo no sa ki ta yen'é. Ora bo ta yòn bo ta pensa ta esaki, ta deporte, ta un frei, ta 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 e e e baiskel, e e e scooter, e e segun bo ta subi ta e titulo, ta e preparashon akademiko, ta mi karera, etsetera. I segun bo ta krese, bo ta deskubrí ku en realidat nada realmente a yena e vacuum ei. E hòmber aki tambe ta tin loke mundu ke por duna. I e tabata riku. Dios tabata tin su yate einan ku e por start subi sali. Lo tur loke mundu ke por duna, pero den su ser tabatin un bashí. Awe mi bini hende ku bo tin kos pero falta algu den bo bida. Falta algu den bo ser. Tin un kos ku ta sklama ku tin un bashí aki den. I mi ke bisa bo, e bashí tin e forma di esun ku a forma bo. El a supla di su mes den bo i den nos tur tin un gritu di e kreatura pa su Kreador. I dia bo deskubrié, dia bo topa Hesus, di bèrdat e drenta den bo kas manera e dia aki. Hòmber aki, anto bo sa, Hesus nada ta koinsidensia. Ta pasa ku ta pasa, e ta pasa. E ta pasa pasobra e tin bo den mente. El a mira bo, awe meinta mi ta pende ku un hende kisas mi no sa ken bo ta, pero bo tambe ta sintiendo e bashí ei. Bida semper a trata bo duru kisas. Tin ku by the way, no unikamente e bashí, tin un bashí masha grandi mes, pasobra ni e kos di e mundu ki nan tin. Tin ku tin e bashí di e mundu ki mes, ba falta tur kos, ba biba pobresa, ba biba miseria, ba biba abuso, bo wak atras bo na kuantu aña di mi bida realmente mi ta felis. Wens den un matrimonio, bo tin dieseis aña, binti aña, trinta aña, sinku aña kasá, pero básikamente tur bo aña tabata aña di difikultat, lucha i pleitu. Wende ku bo wak bo bida atras tabata sali for di un kai den otro, abo mes ku ku e bashí ta ainda mas grandi. Tur hende tin un bashí, mi ke bisa bo. Salomon tabata un hòmber riku. Beibel ta bisa no tin niun riku manera dje den Oriente. Tur loke su, e di, tende su palabra aki, nada ku mi wowo a deseá, a keda prohibí na mi. Tur loke el a mira ta e por a kumpra, e por a yega na dje. Ta registrá asta ke ta tin tantu kasá, tantu konkubina. Tur loke un hende por pensa di mas stimulá mi mes ku biña, fiesta, paranda, trabou, o tur kos mi tabata tin. Of tur kos mi tin. Pero mi a deskubrí ku ta vanidat. Manera Hesus ta konta historia di hombre ke bisa, mi ta traha un kas mas grandi, mi ta bai traha kas mas grandi, ma pa mi pone mi biennan, e di bon sa ku awe bo alma lo wòrdu pidi di bo, pero bida mesun ta di bo. No importa kuantu sèn, kuantu sèn bo tin, kuantu propiedat bo tin, tòg bida no ta bo propiedat. Mi ke bisa bo, abo ku awe ta sinti e bashí ei. Abo ku tin yen di bashí den bo bida, ora bo topa Hesus, mi ke bisa bo, bo tin un enkuentro kuné, bo bida lo no keda mesun kos mas. Awe bo no ta mira e ta pasa den persona, e ta usa su siervonan, su sirbidónan. pa prediká mensahe di speransa. E hòmber aki el a tende ku Hesus ta pasa, el a kore di mi ke wak-e, mi ke tend'é, mi ke mir'é, mi ke sa ken e ta. Mi ke sa ken e ta. Mi ke tende di dje. Hesus a bis'é, M'a mira bo. I awe mi ke pa bo sa, no ta solamente abo Hesus a mira bo. El a mira bo lágrimanan. El a mira bo pregunta sin kontesta. El a mira e momento ku bo fe a debilitá, ku bo no por a kasi kere mas. E sa tur loke a pasa ku bo. El a mira e dia ku bo wòrdu abusá ei. El a mira. E sa. E di, Zakeo, mi a mira bo. Mi a mira bo ta kore. Mi a mira bo ta kore buskando. Mi a mira bo ta kore. Mi a mira bo bashí. Awe. Mi ke drenta i keda den bo kas. I kaminda mi drenta, e kambio ta bin. Zakeo ta kambia, e ta kuminsá duna tur loke tin, e ta duna na pobernan, e ta kompartí. Ora Hesus drenta, di bèrdat mi ke bisa bo, e ta bira un fontein, un fuente den bo di goso berdadero. Mi no por splika be. Mi, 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 bo tin di smak, p'esei e tekst ta bisa, smak i sa ku Dios ta bon. Mi kier ta bo tin un konosementu. Oh, mare, mare bo por smak loke mas smak, loke miles i miles a smak. E sentido di e presensia di Cristo den nos. Awe e ta pasando. Awe ta bisando bo, mi kier papia na bo, mi kier ministra. E ta para ketu, mi kier para ketu na bo, mi kier tende bo. Spesialmente bo tambe ku ta sintiendo un bashí ku nada un yena. Of abo ku tin e bashínan di e mundu aki mes, bo tin tantu problema. Awe ki bisa bo, mi ke hasi diferensha, mi ke drenta den bo kas. Mi ke drenta den bo kamber skondí. Mi ke drenta kaminda bo ta yora. Awo aki foki ta pa kara di hende. Tur hende ta pensa bo ta eksitoso, bo tin logro. Nan ta mira bo segun nan bo ta felis, pero paden bo ta yora. Di paden bo ta sangra. Manera muher ku diesdos aña, bo no por konta niun hende, bo no por bisa niun hende kon bashí i miserabel bo ta sinti. Den bo kas grandi, pero bo ta sinti un bashí soledat. Den un relashon, pero bo tin soledat. Algu invitá bo, invitá Hesus den e kuarto ei. Kaminda otro hende ta drenta, e sinti tira kos na bo kara. E sinti tira kos na bo kara. E no bisa, e Zakeo sinbèrgwensa. E no, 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 absolutamente no. Lei tira kos na bo kara. Ora e drenta, Ta tene ku misericordia, ku kompashon, ku grasia, yena bo! Un forma ku ningun hende por hasié. Dios bendishoná bo e meinta. E ta bai pasa un bia mas. Yawe meinta mi ke invitá bo awor, pa bo no pèrdè e meinta mitar di dies. Ora nos kuminsá ki alabansa, djis aki rat for djisendo di apfo, i e palabra di Señor awe meinta. Hesus ta puntra un hòmber, Ainda bo ta stima mi? I e ke bis'é, Sí. I Hesus ke bis'é, Ainda mi ta stima bo. Mi ke bisa bo ainda, kisas bo por a frakasá, bo por a faya, bo por a kometé erornan. Hende por ta bisa bo, hende por a rechasá bo, tira bo afó. Pero awe Hesus ke bisa bo, Ainda mi ta stima bo. Bo por a kometé erornan garafal, bo por ta sa será tras di trali awe mainta. Bo por a kibra un bida, daña un bida, bo por a hasi kosnan atros, pero awe ke bisa bo, I still love you. I still love you. I mi por hasibo un hende nobo, mi por renobá bo, mi por hasibo un hende nobo. Amén. Ta tur ku bisa Señor drenta den mi kas. Drenta den mi kas, Señor. Hasi diferensha. Mi ke invitá bo e numero awe mainta, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Drenta, Señor. Bin, o Dios, drenta den nos kasnan, o Señor. Nos tin mester di bo presensia. Drenta, o Dios, bin. Bo presencia, o Dios, haci tur e diferencia. Oh, yes, Lord. Spiritu Santu Dios. Sea bon bini, Spiritu Santu di Dios, bin i move mi ke bai de ora bo revelá bo mes, oh Dios, bo presencia. Bo presencia, Dios, ta kinan. Oh, tu enda we mente, bo ta sintiendo bashí enorme. Bo ke bisa Spiritu Santu drenta, tin lugar pa bo. E di mi ta para na porta, mi ta bati. Si un hende tende mi bos i habri pa mi, lo mi drenta i mi sena ku bo. I ora Dios sena ku bo, mi ke bisa bo, le yena bo asina tantu. Ku lo bo papia manera apòstel a bisa, wak, tur loke ta ganashi pa mi, tur loke ta di balor pa mi, ta konsiderando komo nada, komo basura kompará ku loke awe mi konosé. Mi ke bisa bo mi mayor regalo, loke mas ta yena, loke mas ta bal, mas ku outo, kas, mas ku hende, mas ku nogoshi, mas ku radio, e presensia di Dios den bo bida, mi ke bisa bo ta yena es diferensha, bo mainta. Bo tambe ta sinti un bashia, bo mainta. Anto bo tin e dòbel kisas, pasobra asta den den e konteksto material bo ta bashí. Kisa bo alma ta bashí, hende a ranka di bo bo goso, bo pas. Pero awe bo ke biba, bo ke fontein aki ku ta brota, mi ke invitá bo, try Jesus. Purba Jesus, bo sirkunstansha lo no ta e mesun kos mas. Mi ke invitá bo for di awor, e mente, e mensahe e mente, lo wòrdu presentá pa un dama, un ku Dios ta usa poderosamente pa e mente presentá e tema ei. Ainda mi ta stima bo. Ora e mente ta pasando bisando mi ke hasi diferensha, mi ke drenta den bo kurason. Di mi ke kambia bo lamento, di kaminda mi drenta lamento kambia den baile. Tabatin yoramentu i gritamentu na un entiero, Hesus a yega! E kos a bira goso i pas. Oh, haleluya! Tabatin sangramentu diesdos aña largu, pero Hesus a yega! Ki kambio! Oh, mi ke bisa, tabatin un hòmber paralisá, sintá i nan kantiabo sin speransa. Pero ora Hesus yega, this is your chance, this is your day. Mi ta konfies ku bo tempu tambe a yega, bo momento a yega, bo seizon a yega. Mi ke invitá bo e meinta. Laga e kambia atmósfera. Laga e kambia bo atmósfera. Bo presensia, Señor. Laga e drenta awe meinta. Numbernan pa yama awe meinta. Awe Señor drenta bin biba den mi, Señor. Segun bo ta pasa, no pasa mi voorbij, o Dios. Mi tambe mester di libertad, mi tambe mester di bo palabra. E number ta tres bia ocho sero un binti. Awe meinta bo ta cansa. Oh, e su invitacion ta bini cerca mi. Mas ku bini serka mi, mi a yega serka bo. Abo ta kansá i kargá. Mi ta da bo pas pa bo alma, un pas di paden ku ta brota bai pafó. Ku sirkunstansha un por kita, e pas ku Dios ta duna ta esun di mundu. Ta e seguridat di ku E ta ku bo, ku e Todopoderoso na bo lado. O Dios, awe mi a hinta. Tiene ki bisa bo Señor no pasa mi kas forbij. Pass me not, O gentle Savior. Bo presencia, Señor. Tata, awe mi laga hende por smak loke mas smak. Por nan por descubri fontein aki, o Señor. Ruman, bon dia, felis meinta. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis dia. Felis meinta, ruman, si. Felis meinta, bendicion, mi ruman. Felis meinta, ruman. Mi kier a pidi Dios pa brasa mi den e Oh, túnel si, skur ku Señor. mi ta den. Señor, mi ta keda konfia den bo, Oh, si, pasobra ta bo Señor. so pa duna mi un man. Señor, brasa mi, bin biba Oh, den mi si, kurason. Señor. Oh, Duna mi un yes, Lord. solushon, laga mi mira un Oh, lus, si, Señor. Señor. Den bo mi ta konfia, Tata. Abo, abo so por yuda mi, Tata Santu. Oh, si, Ta p'esei mi ta Señor. keda konfia. Mi di dianan ta skur, mi anochinan ta skur, Oh, si, pero den bo Señor. presensia mi sa ku bo tin mi Oh, yes, brasá, Lord. Tata. Yes, Oh, Lord. Señor, mi ta roga na bo, mi ta grita na bo, Oh, pasobra bo a si, bisa, Señor. Abo ta esun ku ta bin pa salba mi. Duna Oh, mi un si, man, Señor. Señor. Danki, mi ruman. Oh, Dios, Bendishon. bendiciona bo mente, Señor. Aki tin un mas ki bisa bo drenta, Señor. Revelá bo mes, Señor. E ta den un skuridat, den un tunnel. Laga e sa ki klase di Dios bo ta, Señor. E Dios ku ta kambia sirkunstansianan. Oh, Señor, awe meinta. Oh, Spiritu Santu, bin. Drento, Señor, awe meinta. Hasi kambio radikal den e kas aki awe meinta, oh Dios. Roman Foshi, mi ke invitá bo tambe. Tabatin un siman ku Dios a hasi un milager den bo bida. Señor a deklará, Lo mi hasié e siman aki, e ta hasié pa bo. O Dios! Esaki tambe ke, e tambe tin mester di un milager di bo Dios. Revelá bo mes den su skuridat, bras'é, Dios, laga e sa. O awe meinta tin e ta buskando bo, Señor. I bo tambe revelá bo mes. Mi ta invitá un grupo di hende awe meinta, si bo no registrá. Pero realmente bo ke yega na seno di APFA. Tende e palabra di Dios raportá na tempu, mitad di dies pa mas tarda dies or, bin na tempu. Yega i tende e palabra di Dios ku awe lo hasi un diferensha marká den bo bida, mi ta konfia Dios. Palabra di Dios no bolbe bèk bashí. Señor ta ministrá na bo. E ta kambia atmósfera den bo bida. O Dios, kaminda bo drenta, bo ta saka kosnan, Señor. Mi ta alabá bo presensia obviamente, Señor. O tin mester libertat, liberashon obviamente, Señor. O abo ku tin mester obviamente un kambio, un milagro den bo bida, mi ke invitá bo. Obviamente, dushi aki, e menudonan. Oh, Dios bendiciona bo mente. Juan Steven La Cruz tambe ku Dios bendiciona bo mente. Ku Dios su man por ta riba bo. Ku Dios su man ku ta bendiciona. Ku Dios su man ku ta move corazon por bo, mi ruman Steven La Cruz. Bo ta den nos oracion, mi ruman. Bo den nos peticionnan, oh Señor. Oh, mi mente, mi ke invita bo, no, no laga e chance pasa. This is your season. Oh, mi ke bisa bo meinta, e ta be kontestá bo orashon. E number tres bia ocho ser un bini, bo tin un meiora pa sigui yama bo meinta. E presensia di Señor ta tur e diferensha. E ta kambia diferensha, e ta kambia tur atmósfera den bo bida. Tres bia ocho ser un binti awe meinta. Oh, Señor, drecha e situashon. Mi ta alabá bo, Señor. Oh, mi sa ku e situashon bo ta den awe meinta. Zakeo tabata un di un bashí. E muher ku ta sangra tabata un situashon ku tabata di drain. Tabata pèrdè tur dia bida. E ta pèrdè tur dia su goso. E tabata sangra tur dia su speransa. E tabata sangra tur dia su dignidat. E tabata sangra tur dia su balor propio. E tabata sangra tur dia di rechaso. Pero ora topa Hesus, mi ke bisa bo, o bo tin di kere awe mente, ruman. Mester yega ku fe, yama ku fe, bisa, Señor, hasi diferensha den mi bida. Ora yama riba e nomber di Hesus, e ta kambia sirkunstansianan, o Dios. Danki bo presensia, Señor. Bo presensia, Señor. Kambia atmósfera awe mente. Tata, mi ta resa awe mente pa un dama, o Dios. Ki bisa bo drenta den mi kas, hasi diferensha. Trese libertat, o Señor. O bo presensia, Señor, ta trese libertat. O si, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Nos ke mira bo gloria abao, Señor. Riba bo pueblo, Dios. Nos kier mira bo gloria, Señor. Nos mester di mas di bo presencia, Señor. Mas di bo, Señor. Tata, we meinta, tin un hende ku tin loke mundu por duna, Señor. Pero tambe ke bisa bo, duna mi e fontein aki ku ta brota den bida eterno, Dios. E ke mira bo gloria, Señor. Danki Señor bo Dios ku ta yena bo meinta. Nos ke mira bo gloria Señor. Danki ba Señor. Danki Dios. Nos ke mira bo gloria Dios. Oh, yes, Lord. Oh, así obviamente enviamos, Señor. Do it, Lord. Así es, Señor, enviamos, obviamente. Número 3, vía 8, ser un 20, obviamente. También número obviamente, pues sigue arroba, sigue llama. Dios bendiga su palabra obviamente. Do it, Lord. Ruman, bon dia. Feliz. Así es, Señor. Do it, Lord. Así enviamos, Señor. Tin un cas mas, oh Dios, cu bisa bo drenta. Bin na mi cas, oh Dios. Haci diferencia, Señor. Do it, Lord. Do it, Lord. Así es, Señor. Oh, tin un cu me bisa, Señor, para e sangramento ki, oh Dios. I'm bleeding, my soul is bleeding, Lord. Mi ta bleeding di tristesa y dolor, Dios. Do it, Lord. Oh, tin un cu mente, Señor, ki bisa, Señor, haci e. Ba yega topa un homber fei su nacemento ciego. Tin un cu fei su nacemento ta sufri, oh Dios. Do it, Lord. Venga topa e siman di Señor ta bay hacié. Un siman di milagro, di maravilla, di cosnan grandi. Pasobra di berdad den su yaganan nos ta sana. Bo tin di reserva siman santo, ruman, pa esun di mas grandi hamas. Señor ta demostra su poder y su gloria den e ora di poder. Se poder entra den hende. Ora di poder djariba pa hasi cosnan grandi. Dios bendiciona. Prepara pa e fin di siman cu ta bini aki tambe. Ministerio Hende Muhé. Cu tema E Muhé Completo. Kon bo ta e muhé ku Dios a destiná bo pa bo ta, e hòmber ku Dios destiná pa bo ta? Skibi ta for di awor prepará bo kurason, alma i mente i ser pa un fin di semana bendishoná, kuminsando for di djarason anochi, djasabra i djadumingu anochi sumamente bendishoná. Do it, Lord! Do it, Lord! Hasié, Señor, bo boluntat susedé, Señor. Oh, Señor, hasié awe mainta. Bo manera, bo tempo, Dios. Mi ke invitá bo mainta, no laga e momento aki pasa bo forbei. No laga bo oportunidat pasa bo forbei. E sirkunstansha ku bo ta den ta un oportunidat pa e obranan di Dios keda manifestá den bo. Pa e gloria di Dios keda manifestá den bo. Entonces obviamente mi ke bisa bo, bo momento a yega. Si bo sa di gara e momento aki, Bo ta skuchando pa, bo no ta skuchando pa koinsidensia, pa kasualidat obviamente. Ta den Dios su sabiduria el a proponé pa bo skucha, el a proponé. By the way, esnan ku ta tende su bos ta su karnénan. Esnan ku el a skohe fo'i fundeshi, esnan ku e Tata dun'é ku el a bisa, Nan lo tende mi bos, i nan lo bin na mi, niun hende lo ranka nan di mi man. P'esei obviamente no tin bosnan ku a purba deskurashá bo. Pero realmente bos ta bisa bo, ainda mi por hasi diferensha den bo bida. Mi ke drenta, laba, limpia, forma, duna bo bek loke tira kochi a kita fo'i bo, loke locos a kome, mi ke duna bo bek. Mi ke invita bo obviamente pa bo join nos den djis aki ratu. Un djis di alabansa ta kuminsá na e sentro di APFO. I despues ku e palabra bendishoná obviamente, manera bo kustumbrá tur obviamente pa dies ora obviamente, ainda mi ta stima bo. I still love you. Pasobra bo ta special, bo tin balor awe mainta. Bo ta tende bos di Dios bisa ke ta stima bo ainda. I mi sa bo tambe lo bisa bo ta stim'é. I ora Dios stima bo, e ke bisa bo? When God loves you. Oh, hende mes, si un hende stima bo, mi ke bisa ta un bendishon grandi. Ser stima. By the way, si den mundu ki si bo no wòrdu stima, bo a pèrdè kos mas balioso ku mundu por, ku hende por ofresé bo, amor. No tin nada mas bunito ku amor, e palabra di mas grandi. Si bo no stima i ser stimá, práktikamente bo no a biba ainda. Pero mi tin un ke bisa mustra bo su amor. Esun ku ta stima ki amor eterno, Jesucristo nos Señor. Do it, Lord, awe mei no bia mas. Bo boluntat sosodé, o Dios. Not my will, but your will. Mi ke invitá bo awe meinta sigui den e alabansa. Un djis aki rato, un djis aki rato, despues dje kinanan, nos ta join e alabansa for dje sentro di APFO. Bo tin sigui ama meinta tres bia ocho ser un binti, bo tin un dje sinku bini mi nos awe meinta. Señor ta pasa, e ke hasi algo den bo bida awe meinta. E ruman lo yama riba e nomber di Señor, lo yama riba sanashon, lo yama riba milagro, lo yama riba bo salbashon, i mi ta konvensí, segun mi bini di akuerdo ku bo awe meinta. Kosnan grandi lo pasa. May God bless you. Ku Dios risibi su grasia bendishoná bo. Mi ke invitá bo pa djis aki rato ora nos pasa riba e platforma tambe di Iglesia Ora di Poder, bo por sigui nos via radio 92.7 FM. Pero mi ke pa bo like e página aki, follow e página aki di Iglesia Ora di Poder i Delta Edukativo, share, kompartié ku otronan. Ban ekspandé Dios su reino. Ta Dios su manera pa e pasa na otronan tambe. Ta te, wa, oh, wa, dado momento no Bartimeo a tende di Jesus. Zakeo a tende otronan papia di Jesus, ke el a hasi den nan bida, i di, wel, mi tambe ke. Wel, segun bo ta kompartí ku otronan loke el a hasi den bo bida, le hasié den bida di otronan. Do it awe meinta. Pa amor pa Señor, manera nos cuminsa live awe meinta, share, follow, invita hende pa nan ta por join. Cu Dios bendiciona bo awe meinta. Cu Dios su gracia por ta riba bo awe meinta. Oh, dank u, Señor. Y awor se prepara pa nos, mi ke invita bo ke ta den sintonia. E alabansa ta sigui awe meinta. Bo ta den ora di poder ku ta kontinua, ku ta bai sigui awe meinta. No? Poderosísimo. Ku e grasia nos Dios por ta riba bo. Mi ke invitá bo pa awe no pèrdè nada nada, ta bira sumamente bendishoná. Nos a tin siervo di Señor, señora Natalie Charles i siña ku e palabra di Dios awe meinta. Ainda mi ta stima bo. I still love you. You are still valuable. E Señor ke mustra bo awe meinta ku bo ta stima, ku bo tin balor. E ke lanta bo, e ke pa bo sa bo tin inmenso balor p'e. Your will be done. Sin was right, yes, so wrong. Oh, yeah, just like the prodigal son. Oh, Oh, Jesus. danki pa palabra obviamente, Dios. Amen. Ku e bendishon di Dios por ta ku bo. Segun nos ta pasa pa e siguiente plataforma di alabansa obviamente. Ku e bendishon di Dios por ta ku bo ku obviamente. Oh Dios, ku obviamente bo palabra en kumplimentu den kada kas. Mi ta yama obviamente, Dios, riba bo presensia. Segun bo ta pasa ku bo palabra obviamente, Señor, no pasa ningun forbij. Tin un tin hamber, Señor, no pas'é voorbij. Tin un den bida ki no haya nada, Dios, no pas'é voorbij. Tin un ke pasa hopi kos den bida, Dios, no pas'é voorbij, obviamente. Tin un ku ta sperando un palabra di bo, obviamente, Señor. Oh, mi Dios, obviamente mi sa bo ta Dios ku a skohe deliberadamente pa tin un enkuentro ku nos. I p'esei bo ta skucha pa kasualidat obviamente. Sigui skucha, no bai niun kaminda, plama e bos tur kaminda, realmente agradabel aki. Ainda mi ta stima bo. May God bless you.